Let's make welcome the final superstar, Easy, Easy, Easy Quay. Kuku. Erha ye mwẹ wa bota o. Wa tọ wa kpẹre. Ọghọ ne uwa bu yọ mwẹ egbe na, Osa vbe wẹ ọwa ne uwa nọ ma o. Madam Evelyn Akpobome, the dynamic woman leader of Denmark, Azenomoela one of Denmark, AKA Ezeka one of Denmark. Una no dey give voltage to Mama. Thank you so much, ma. Okay, Mr. Austin, I want to do am together. 2 million. Sorry? All right. Madam, you want to shock me. You want to shock me to my future. Shock me. Because you know, we Nigerians, nothing dey shock us again. We na shock observer already. Ladies and gentlemen, at this time and this now, let's make welcome Easy Quest for his next album track. The band, let's go, please. Kuku. I ma mianmian ruẹ ye, Madam Faith Osagie. Madam C Osagie Iyelogie. Wa wẹ sẹ o. you, thank you. At this time, we'll have a message came in from Barrister Idahagbon. His request, the woman representing Ward 8 in Ego, says she send your account details. That Barrister Agbon is confirming the transaction right now. So forward the woman the details. At this time, let's make welcome Honorable Austin Osawaru is unavailable right now, but we have a representative, Honorable Kelvin Odubu, who is representing Honorable Austin Osawaru. So please, let's put our hands together for Honorable Kelvin Odubu as he's standing right now for Honorable Austin Osawaru for the musical album launch instrument. Thank you, sir. I'm here to represent Engineer Austin Osawaru. Supposed to be here right now, but even I'm supposed to be in my village. I'm the coordinator who I'm supposed to meet with the INEC, that is my local government, as we speak now. But due to this launching, I said I will be here. On behalf of Austin, I said before, Honorable Austin Osawaru, I'm here to stand for him. He said he donated 200,000 to the launch. Oh my goodness. Manager, come and collect the money. Thank you so much. God bless you, sir. Oga, God go bless you up and down, especially the down part for ministerial movement. Ladies and gentlemen, I have ballers wey dey ball, ballers wey dey try. As I saw that guy with a white T-shirt, I know say na brotherhood in the hood. Oyoba, how you doing, my brother? Wa ya wa bo here. Before we continue the next track, I want to let you know when I say God bless you up and down, especially the down part. Evba ni ọrẹrẹ sẹ zẹ vbe Igbo. That is the place a man can write a will for a house wey he never build before. You dey feel the vibes? My brother, you think say na lie? You will write will for a house wey you never build. E get why. In the situation control room, when you are there, you give all your wills out, including the ATM. Even when they debit you, there's no money in the account. You tell the girl, 3344, current account, withdraw as you like. Now when she go back, the ATM go come tell her say, "My sister, this will be the last time." Dem no tell you say money no dey this card. Thank you so much. Before we call that quest, can we go on a special band, please? Make una enter. Engineer, send me your Savannah Bank account. Let me help you. Thank you. Let's make welcome that quest in the building tonight. Thank you so much. The wonderful band, let's go. Send me your Savannah Bank account. I'm delaying, not delaying. Iwẹ dododo, agbọn. Ladies and gentlemen, thank you so much. It's a quest. At this time and at this note, where's the manager? Can I have the CDs, please? Please, at this time, let's keep the ministry moving. You can give as you receive the CD. You can drop 100,000, 200,000, 1 million. The transfers, you go with the slip as well. As you're dropping the CDs, many are going to be doing transfer. Take one of the paper along. The ballers wey dey there, they are large, but they came in very simple. Big time money spender. At this time, come, where she come? Hello. Hello. Where is she? See the paper here, you are going to the backyard. Drop that piece of paper, come and take the big one. Easier. Take the big one, drop the small one. We don't work with small things. We serve a big God who does big things in a big way. So we're going to move the ministry just straight to our brothers over there. Well, we are here to witness the album launch and the musical equipment and instrument for our very dear brother, son, a man that has such a melodious voice. Easy Quest Osa. I'm happy to be here. I'm happy to identify with him. I and my campaign team. He is the man that has identified his voice to pass a message to the people. And we must encourage him. My brother, I congratulate you. People like you who already have skills and want to use his talent to showcase and encourage other upcoming youths. You are the kind of persons that I want to identify with and support in this your very laudable endeavor. I thank you as we have all come here to come and encourage our very dear son, our brother, our friend, Easy Quest Osa. On behalf of my campaign, Easy Quest, I will support you with 250,000. Thank you. God bless you. People wey dey sit down for this edge, Auntie Yeremi, let's come forward, please. Let's go to the Dark Quest band right now. MC never see money. Musician dey gather money for pocket. My brother, hold dey that pocket. I'm far from here, but I'm gonna get the money right there. Easier. At this time, Dark Quest, are you ready? Let's go to the voltage right now. Easy Quest. MC Money. Wa gu mwẹ ghọghọ, iran bu yi nẹ, ukpokpa agbọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iran bu yi nẹ, ukpokpa agbọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iran bu yi nẹ, ukpokpa agbọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iran bu yi nẹ, ukpokpa agbọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ, ọ na te rrie. Ee, ọ na te rrie, ukpokpa agbọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ, ọ na te rrie. Ọ na te rrie, oyangoyanmwa ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ o, ọ na te rrie. Ọmwa ne ọ ni khin, ne ọ wẹ ima ghi si ra yẹn ma vbe agbọn. Ọmwa ne ọ ni khin, ne ọ wẹ ima ghi si ra yẹn ma o. Ọ ma zẹdẹ sẹ Osa vbe erha mwẹ. Ikian ne ọ danmwehọ, erhọkpa ghi ye owa o. Osarugue mwẹ, afianma ghi fian mwẹ. Osarugue mwẹ, udu ghi kue mwẹ o. Anikio ne ọ wẹ irẹn rhie obọ yọ mwẹ kurre. Anikio ne ọ wẹ ima si ra yẹn ma vbe agbọn. Ọmwa ne ọ ni khin ne ọ wẹ ima ghi rhie okhuẹ ni khuan o. Osanobua yẹn nẹ wẹ, ọ gha dina mẹ o. Wa gu mwẹ ghọghọ, iran bu yi nẹ, ukpokpa agbọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iran bu yi nẹ, ukpokpa agbọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iran bu yi nẹ o, ukpokpa agbọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ ya, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iran bu yi nẹ, ukpokpa agbọn ne ọ rre ẹdagbọn mwẹ, ọ na te rrie. Ewu ewu iran o. Ekhue mu iran ne ọ gie mwẹ. Ekhue mu iran o, ekhue mu iran ne ọ kẹko mwẹ. A te kha o, a te vbe gha biẹ. A ma wo vbiẹ ẹre, ma wo hu o. Usẹ ne ọ sẹ wẹ ne oya ne ọ rriọ wẹ rhulẹ vbe Osa gha dee, ọ gha ye efe wẹ ya, iran oghọghọ. Jihova pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ. Jihova pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ, pẹpẹ dẹ. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin nẹ, ukpokpa kpọnọ rẹ da gu mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin nẹ, ukpokpa kpọnọ rẹ da gu mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin nẹ, ukpokpa kpọnọ rẹ da gu mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin nẹ, ukpokpa kpọnọ rẹ da gu mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin nẹ, ukpokpa kpọnọ rẹ da gu mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin nẹ, ukpokpa kpọnọ rẹ da gu mwẹ, ọ na te rrie. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Ukpokpa kpọnọ rẹ da gu mwẹ. Ọ na te rrie o. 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 Ukpokpa kpọnọ rẹ da gu mwẹ ya o. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Oyangoyangha ne ọ rre da agbọn mwẹ. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Igbekigbe ne ọ rre da agbọn mwẹ ya. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Igbekigbe ne ọ rre da agbọn mwẹ o. Ọ na te rrie o. Igbekigbe ne ọ rre da agbọn mwẹ ya. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin nẹ o. Ukpokpa kpọnọ rre da agbọn mwẹ. Ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin mwẹ, ukpokpa kpọnọ rre da agbọn mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin nẹ, ukpokpa kpọnọ rre da agbọn mwẹ, ọ na te rrie. Wa gu mwẹ ghọghọ, iyọ bu yin mwẹ, ukpokpa kpọnọ rre da agbọn mwẹ, ọ na te rrie. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie nẹ. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie. Ọ na te rrie nẹ. Ọ na te rrie. Ọ na te rrie nẹ. Ọ na te rrie. Ọ na te rrie nẹ. Ọ na te rrie. Ọ na te rrie nẹ. Ọ na te rrie. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Igbekigbe ne ọ rre da agbọn mwẹ. Ọ na te rrie. Ọ na te rrie. Ọ na te rrie o. Kimukimu ne ọ rre da agbọn mwẹ o. Ọ na te rrie o. Ọ na te rrie o. Osọnọ osọnọ ne ọ rre da agbọn mwẹ. Ọ na te rrie. Wa ya wẹ ẹse o. Ọ na te rrie. Wa ya wẹ ẹse. Ọ na te rrie. Wa ya wẹ ẹse. Ọ na te rrie. Ọ na te rrie o. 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 Ọ na te rrie. Ọ na te rrie. Ọ na te rrie. Thank you, thank you, thank you, thank you. And ladies and gentlemen, I bring to you live band of the Quest now on. You can start booking us within and outside the seashore. The first place we are going to start going right now is here. Then from there, we japa to other parts of the country. I would like to thank the management of this band, Samrock in the building. Of course, the media man, Taye One. And of course, the wonderful engineer behind the scene. God bless you all. Send me your Savannah Bank account and let me get the ball rolling right now. I'd like to appreciate the CEO, Subway Homes. Thank you, the management of Subway. The staffs are very, very accommodating. Ladies and gentlemen, at this time, we've come to the end of this album launch. But right now, Easy Quest is now a live band entertainer. You can start booking him for a wedding ceremony, housewarming, political rallies, baby dedication, so on and so forth. Thank you so much. Enjoy the rest of the stage.